A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv tin-dorngh guoqv se maaih Ziouv nyei nor, mbuo hnangv haaix nor haih duqv benx ninh nyei mienh? Mbuo hnangv daaih nor zoux se daaih haih duqv benx ninh nyei baeqc fingx fai benx norm guoqv nyei mienh maiv nyungc wuov orqc. Dangh mbuo jaa-ndaangc oix gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac nor mbuo gorngv, buatc mienh zoux hungh hec nyei, mv baac mbuo ganh zoux nor nyaah njiec nyei. Bun cing gorngv, mbuo buatc mienh zoux naaic hec nyei, mv baac mbuo ganh zoux naaic aqc nyei. Maaih deix mienh zoux gong zoux hnyouv naaic zoux ga'ngaatc jienv nyaah, zungv njiec jienv nyaah lauh, mv baac mbuo zungv mv hiuv wuov. Se haaix jangx hec caux njiec se benx deix waac-puix, mv baac se ninh gorngv taux deix jauv oc. Mienh zoux mbuo buatc ga'laaic hec nyei, mbuo yaac haih zoux, mv baac gengh zien mbuo zoux mv baac mv zeiz hec duqv zoux wuov nyungc wuov, aqc nyei oc. Se buatc mienh zoux hec nyei, mbuo ganh zoux nyaah njiec nyei wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, mbuo maaih manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux mbuo hnangv deix nor zoux cingx daaih haih benx tin-dorngh guoqv nyei mienh. Weic zuqc jiex daaih mbuo gorngv taux nyungc-nyungc maaih Ziouv nyei, tin-dorngh guoqv yaac maaih Ziouv nyei. Hnangv naaic nor, mv zeiz sueih binc mbuo haaix dauh oix bieqc ziouc bieqc, haaix dauh oix mingh ziouc mingh, haaix dauh oix yiem ziouc yiem, se mv zeiz hnangv nor. Hnangv nor nor bun cing gorngv mbuo mienh oix zuqc maaih norm dorngx benx jienv dorngx, mbuo cingx daaih hiuv dingc gorngv naaiv za'gengh zien hnangv nor duqv nyei wuov nyungc waac. Mbuo mienh zanc-zanc gorngv nziaamv-fei naaic mbuo mv haih gaatv dangx. Mbuo muoz-doic cien-ceqv, domh mienh diex maac ndongc haaix qiex jiez, ndongc haaix nyei maiv oix, mv baac mbuo gaatv dangx weic zuqc nziaamv-fei se za'gengh mv haih noic mv dangx nyei wuov nyungc. Mbuo mv haih gaatv dangx, yaac zoux mv dangx nyei wuov nyungc waac. Bun cing gorngv naaiv jienv nyei, se gorngv mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh mbuo hiuv nyei orqc. Ziex nzunc mbuo qiex jiez mbuo noic mv duqv, mv baac mbuo mv haih gaatv. Mbuo gaatv duqv joux waac, gaatv duqv norm nzuih za'gengh zien hnangv haaix niamc mv dangx wuov nyungc waac. Mbuo benx domh mienh nyei mienh caux fu'jueiv nyei mienh, ziex nzunc mbuo hnamv mangc gaax hnangv deix nor haih benx. Mbuo nyei fu'jueiv naaic weic haaix diuc benx mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei domh mienh hnangv deix nor cingx daaih haih benx mbuo nyei domh mienh. Maaih ziangh hoc domh mienh zoux mv horpc fu'jueiv nyei hnyouv. Maaih ziangh hoc fu'jueiv yaac zoux mv horpc domh mienh nyei hnyouv. Mbuo haih gorngv, mbuo haih qiex jiez, mv baac longc jienv jiex se mbuo ganh nyei nziaamv-fei. Hnangv naaic, tin-dorngh guoqv se benx Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh se benx haaix dauh? Tin-Hungh se benx cing-nzengc nyei wuov dauh Ziouv. Se gorngv ninh cing-nzengc nor, mbuo laih hlopv nyei mienh, mbuo hnangv deix nor haih benx duqv bieqc ninh cing-nzengc nyei guoqv. Ninh cing-nzengc, ninh nyei deic-bung yaac cing-nzengc. Hnangv naaic se gorngv mbuo laih hlopv, mbuo zungv mv benx bieqc, yaac mv haih mingh caux ninh yiem naaic zeiz nyei saah. Yiem jiez gorn mbuo jangx duqv nyei fai? Mbuo nyei ong-taaix, mbuo nyei ong-taaix ngaeqv se zoux dorngc Tin-Hungh wuov zanc wuov, naaic norm ziangh hoc ziouc benx yietc kang domh sic. Cuotv yietc kang domh sic, mbuo gorngv mienh maengc sic yiem naaic jiez gorn daaih, dongh mbuo nyei ong-taaix zoux dorngc, dongh mv muangx Ziouv nyei waac liuz, yiem naaic daaih mbuo zuqc maaic bieqc Saadaan nyei buoz-ndiev, maaic bieqc mienv nyei buoz-ndiev mingh. Mbuo ganh mv haih noic duqv cuotv. Mbuo ndongc haaix nyei longc qaqv zoux, ndongc haaix nyei longc qaqv nyei daav za'eix, ndongc haaix nauc yaac mv maaih haaix dauh tengx, mbuo ganh yaac tengx duqv mbuo ganh. Dongh naaic norm ziangh hoc, dongh mbuo mienh ziouc caux Ziouv zoux win-wangv, benx ninh nyei win-wangv yaac benx laih hlopv nyei mienh mi'aqv. Mbuo maaih zuiz mi'aqv. Zuiz se yiem mbuo nyei nziaamv-fei. Gorngv taux naaiv nor, bun mbuo hiuv duqv gorngv, dongh Aa^ndam caux Ewaa zoux zuiz nyei ziangh hoc, zoux liuz nqa'haav Ziouv nzunc ninh mbuo cuotv huingx, mv bun ninh mbuo yiem gu'nyuoz huingx zeiz nyei saah. Hnangv nor naaic gaax, nqa'haav ninh mbuo maaih fu'jueiv, ninh mbuo yungz gu'nguaaz nyei ziangh hoc, gu'nguaaz yiem haaix ndau cuotv seix? Zeiz nyei, maaih deix hiuv nyei orqc. Gu'nguaaz yiem ziqc huingx cuotv seix weic zuqc ninh mbuo i hmuangv zuqc cuotv ga'nyiec ziqc huingx daaih, mv duqv yiem gu'nyuoz. Hnangv naaic nqa'haav ninh mbuo maaih gu'nguaaz, ninh mbuo yungz gu'nguaaz, duqv gu'nguaaz, dorh gu'nguaaz, njaaux gu'nguaaz se yiem ziqc huingx, yiem ga'nyiec mi'aqv, mv zeiz yiem gu'nyuoz huingx. Liuz mbuo lungh ndiev maanc mienh yietc zungv se yiem mv deix i hmuangv nzipc daaih, yiem mv deix i hmuangv bun njiec daaih. Hnangv naaic meih caux yie mbuo lomh nzoih zoux ninh mbuo nyei fun-faqv, zoux ninh mbuo nyei naamh nyouz, zoux mv doix mienh nyei fu'jueiv. Mv gunv meih benx haaix nyungc janx, mv gunv meih benx haaix nyungc mienh, mv gunv meih benx ganh nyungc janx daaih longc mienh fai mienh mingh longc janx fai, mv gunv benx gorngv haaix nyungc waac nyei mienh yaac zeiz, mbuo yietc zungv daaih dongh wuov norm gorn, daaih dongh wuov norm nzunv bun njiec daaih. Hnangv naaic nor mv maaih haaix dauh haih cih duqv cuotv gorngv, yie se mv zuqc caux mbuo yietc jauv, yie se mv zeiz zuiz-mienh. Lungh ndiev nyei mienh yietc zungv zuiz-mienh, mv baac se yie ganh nduqc dauh hnangv, mv zeiz zuiz-mienh duqv nyei fai? Mbuo mv haih duqv zeiz nyei saah? Weic zuqc mbuo mienh daaih oix zuqc yiem mienh douc jienv daaih, mbuo mv zeiz yiem lungh ndortv daaih, mbuo yaac mv zeiz yiem ndau hauv gorn baetv cuotv daaih, mv zeiz yiem ndau la'bieiv mbeux cuotv daaih, mv zeiz la'guaih yiem ndau ndau-nzaeqv biu cuotv daaih. Hnangv nor nor bun cing gorngv mbuo mouz laanh mienh zungv daaih dongh wuov dauh ong-taaix ngaeqv, gux taaix ngaeqv. Mbuo nyei nziaamv-fei jiez gorn yietv benx liuz zuiz ziouc linh jienv daaih taux mbuo ih zanc lungh ndiev nyei maanc mienh yietc zungv fih hnangv nyei. Weic naaiv Ging-Sou se daaih gorngv, mbuo mouz laanh mienh zungv benx zuiz-mienh. Mouz laanh mienh mv zeiz gorngv laanh baav, dauh baav fai laangz baav, guoqv baav, norm-norm guoqv, norm-norm mungv, norm-norm saengv, norm-norm laangz, biauv-biauv mienh, dauh dauh mienh zungv benx zuiz nyei buonv mi'aqv. Hnangv nor nor mbuo biaux mv ndutv aqv. Mbuo nyei nziaamv-fei benx zuiz, dongh wuov Tin-Hungh nouz, Tin-Hungh mv oix, Tin-Hungh maiv oix mbuo nyei zuiz, mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo nyei oc. Liuz mbuo oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo oix zuqc yiem wuov siouc kouv naaiv norm zuiz se yiem nziaamv-fei nyei zuiz, mv zeiz yiem mbuo zoux nyei sic. Laaix mbuo nyei nziaamv-fei benx zuqc mv nyungc mienh, mbuo cingx daaih gorngv nyungc waac. Mbuo nyei nziaamv-fei ziangh daaih zuangv zaangc hnangv nor, mbuo cingx daaih hnangv ninh mbuo nor zoux. Se gorngv hnangv mbuo fu'jueiv caux domh mienh, fu'jueiv mv zuqc longc nzengc qaqv zuotc ninh nyei maa gorngv waac, mv zuqc longc nzengc qaqv zuotc ninh nyei die yangh jauv, mv zuqc longc nzengc qaqv zuotc ninh die nyei eix leiz, mv baac ninh ganh hnangv nyei weic zuqc ninh benx wuov dauh nyei fu'jueiv. Mbuo zuiz-mienh yaac fih hnangv nyei. Ging-Sou gorngv taux mbuo zuiz-mienh se yiem haaix benx daaih. Laaix da'yietv doix mienh liuz linh jienv taux mbuo ih zanc yietc zungv se zuiz-mienh, mv maaih haaix dauh benx kuv mienh. Liuz Ging-Sou gorngv, Yie cuotv seix daaih benx zuiz-mienh, yiem maa nyei ga'sie wuov zanc zungv maaih jienv zuiz aqv. Yiem maa nyei ga'sie wuov zanc, mbuo hiuv nyei gu'nguaaz yiem maa ga'sie haih zoux haaix nyungc? Ninh mv gaengh haih zoux haaix nyungc. Yiem hlaax nyei ziangh hoc gu'nguaaz haih zoux haaix nyungc? Mv gaengh haih zoux haaix nyungc. I buo hlaax nyei gu'nguaaz hoqc mbienv nqopv haih zoux haaix nyungc? Mv haih zoux zeiz nyei saah? Hopv deix nyorx, bungx yie nqaiv, haih jatv haih nyiemv, mbuo naaic hnangv. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuo yiem maa nyei ga'sie mbuo zungv benx zuiz-mienh mi'aqv. Yiem maa nyei ga'sie wuov zanc zungv maaih jienv zuiz aqv. Dongh naaiv norm ziangh hoc mbuo zungv mv gaengh zuotc duqv daaih gorngv-baeqc, mv gaengh zuotc duqv daaih caangv mienh nyei ga'naaiv, mv gaengh zuotc duqv daaih nzorng mienh, njoux mienh, qiex jiez mienh, mv gaengh zuotc duqv daaih oix zoux doqc bun mienh, zoux cunv bun mienh. Mbuo zungv mv gaengh hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv baac yiem nziaamv-fei mbuo daaih benx zuiz-mienh. Liuz mbuo mangc gaax, fu'jueiv cuotv seix maiv mienh njaaux ninh nyiemv, ninh haih nyiemv nyei. Hlo deix maiv mienh njaaux ninh caangv ga'naaiv, nzaeng ga'naaiv, ninh haih nzaeng nyei. Aengx hlo diqv dien haih gorngv waac, maiv mienh njaaux ninh gorngv-baeqc, ninh haih gorngv-baeqc nyei. Ninh haih mborqv a'nziaauc doic nyei. Lomh nzoih juangc jienv nyienz, juangc jienv jiuv a'nziaauc, mv baac da'faanh mienh zorqv ninh ga'naaiv ninh haih mborqv nyei. Haaix dauh njaaux ninh? Naaiv se zuiz aqv. Zuiz zoux bun mbuo mienh maaih hnyouv hnamv ganh, maaih hnyouv nzorng mienh, maaih hnyouv daanh mienh, maaih hnyouv bouh mbuo ganh. Naaiv se benx zuiz. Hnangv naaic, dongh mv kang zuiz, nziaamv-fei nyei zuiz, dongh wuov zoux bun mbuo ziang naaic mv haih duqv bieqc mingh yiem cing-nzengc nyei guoqv. Mbuo ziang naaic benx laih hlopv nyei mienh, benx ndau waac oix zuqc daic nyei mienh, oix zuqc ndortv deic nyuoqc nyei mienh, oix zuqc zioux nyei mienh, oix zuqc siouc kouv nyei mienh, oix zuqc siouc ziex nyungc zuiz nyei gong-zinh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo muangx nzung ndaangc oc. Tov jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Laauv Guoqv caux Taiv Guoqv nor fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mbuo zanc juangc jienv laangz, mbuo yietc norm leiz-baaix duqv buatc hmien mienh muoz ziex nzunc. Jangx zuqc mbuo juangc jienv ceng Ziouv, gengh ndongc wuov dorngx hnyouv, maiv hiuv duqv mbuo zuqc bun nzaanx. Gengh leiz jiu-baang mienh muoz daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem haaix oix zuqc dongh leiz, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dorngx yiem. Tov mbuo taux mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo juix fienx lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn fiem, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. jueiv fienx lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn fiem, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux hnangv deix nor haih duqv bieqc cing-nzengc baengh orn wuov norm guoqv. Se a'jang mbuo gorngv taux mbuo se benx zuiz-mienh nzengc nyei saah, mv maaih haaix dauh gorngv mv zeiz, cih mv cuotv yietc dauh, mv gunv mienh ndongc haaix nyei longx, mv hoic jiex mienh, mv pienx jiex mienh, mv waengc jiex mienh, mv zoux dorngc jiex, mv gunv meih gorngv nyei waac mv dorngc jiex, mv ziqc zuiz jiex mienh. Meih zoux nyei sic nyungc-nyungc zungv longx nzengc. Meih caux mienh, caux muoz-doic, caux cien-ceqv, caux hmuangv doic, caux meih nyei a'nziaauc doic, juangc laangz doic, jiu-baang doic, mv maaih jiex waac. Mv baac Ging-Sou gorngv, mouz laanh mienh zungv benx zuiz-mienh. Mbuo mv hnamv longx, mbuo mv hiuv duqv gorn-baengx nor, mbuo haiz Ging-Sou gorngv nyei waac naaic hniev nyei. Mbuo zungv mv zeiz nyungc mienh, mbuo zungv haih qiex jiez. Mbuo nqemh ninh hnangv nor gorngv mbuo. Weic naaiv, Ging-Sou se daaih aengx mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo hnangv naaiv benx zuiz-mienh, mbuo cuotv daaih oix zuqc daic, oix zuqc siouc kouv aqv. Nyungc hnangv deix nor zoux, mbuo daav nyungc za'eix haih biaux duqv ndutv mingh. Ging-Sou gorngv taux, weic naaiv Tin-Hungh tengx mbuo koi jauv, ninh ziouc zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo mienh, bun mbuo mienh laengz sienx kaux naaiv dauh Dorn gorngv benx Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh, benx Njoux Ziouv, benx njoux mbuo mienh nyei lingh wuonh, njoux mbuo mienh nyei maengc wuov dauh. Dongh naaiv dauh benx Tin-Hungh, dongh caux jienv zeix lungh zeix ndau wuov dauh. Dongh naaiv dauh yiem tin-dorngh daaih liuz, ninh aengx haih dorh baamh mienh mingh taux tin-dorngh wuov dauh, se dongh wuov dauh aqv. Mbuo hnangv nor sienx ninh benx Tin-Hungh. Ninh benx Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh, njoux maanc mienh nyei maengc wuov dauh Ziouv. Liuz yaac hiuv duqv gorngv mbuo ganh se benx zuiz-mienh. Hiuv duqv gorngv yie ganh se nziaamv-fei, se zuiz. Yie mv zoux haaix nyungc mv baac yie sienx gorngv yie ganh zuiz-mienh. Weic zuqc mbuo ndongc haaix horpc mv baac horpc mv nzengc. Maaih deix zuiz naaic mbuo hnyouv hnamv mbuo mv duqv gorngv mv baac naaic se Tin-Hungh buatc mi'aqv. Tin-Hungh haiz mi'aqv. Hnangv nor nor, mbuo biaux mv ndutv dingc zuiz nyei jauv. Hnangv naaic Tin-Hungh mv oix bun mbuo zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh mv oix bun mbuo laaix naaiv deix jauv oix zuqc siouc kouv, laaix naaiv deix jauv oix zuqc siouc mun, laaix naaiv deix jauv oix zuqc guangc maengc yiem wuov deix nyuoqc kuotv. Ninh cingx daaih bun Yesu njiec daaih njoux mbuo. Liuz, mbuo nyei gong-buonc sienx gorngv, yaac hiuv dingc gorngv yie ganh se benx zuiz-mienh. Zuiz-mienh se yiem nziaamv-fei daaih wuov deix zuiz wuov, dongh zoux bun Tin-Hungh nouz mbuo, zoux bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv, mv haih jiu tong doic, mv haih gorngv horpc, mv maaih kuv waac gorngv, yaac mv haih zoux horpc aqv, dongh mv kang zuiz naaiv. Yesu ninh haih daaih tengx meih, haih teix guangc dongh mbuo maaih nyei zuiz, yiem nziaamv-fei nyei zuiz. Ging-Sou gorngv, se gorngv ei leiz-latc nor, haaix jangx aav lamh deix nyungc-nyungc oix zuqc longc nziaamv cingx daaih haih saax duqv cing-nzengc. Mv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac mv haih guangc mbuo mienh nyei zuiz. Mv maaih nziaamv liouc cuotv, mv haih guangc zuiz. Mbuo haaix zanc haiz mienh gorngv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, se dongh naaiv. Mbuo longc sienx fim sienx, longc sienx fim nzaaux, longc sienx fim tov. Yesu ei jienv ninh nyei waac zoux, ninh oix nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Zoux hnyouv oix zuqc nzaaux mbuo nyei zuiz, weic zuqc wuov norm guoqv, tin-dorngh nyei guoqv, se benx cing-nzengc nyei guoqv, benx kuv mienh nyei guoqv, benx njang-laangc haic, nzueic haic nyei guoqv. Hnangv nor mbuo laih hlopv nyei mienh da'faanh mbuo mv fioux mbuo ganh cing-nzengc, mbuo hnangv deix nor benx bieqc naaiv norm guoqv mingh yiem naaiv. Mbuo hnangv deix haih nyaiv duqv bieqc mingh caux ninh mbuo yiem. Mbuo yaac mv maaih leiz bieqc. Laih hlopv nyei mienh, mv ziepc zuoqv nyei mienh, mv zingx nyei mienh, mv maaih Yesu tengx nzaaux zuiz nyei mienh bieqc mv duqv. Ging-Sou hnangv nor gorngv. Hnangv nor nor mv gunv meih ndaam mengh sienx fai mv sienx, naaiv se mv longc jienv, longc jienv jiex yiem meih ganh nyei hnyouv. Se gorngv meih nyei hnyouv funx dingc, yie sienx, yie laengz sienx, yie laengz nyiemc yie ganh benx zuiz-mienh, yie laengz nyiemc Yesu zoux yie nyei Njoux Ziouv, yie laengz nyiemc gorngv Tin-Hungh paaiv naaiv dauh ndoqc Dorn njiec daaih njoux yie. Yiem ziepc nzaangc jaax ninh zoux nyei nyungc-nyungc gong zungv div yie zoux nzengc. Se gorngv ninh mv zoux, yie ganh oix zuqc mingh zoux deix gong. Yie hnangv nor sienx liuz, yie zipv Yesu bieqc daaih yiem yie nyei hnyouv, zoux yie nyei Njoux Ziouv, Se gorngv meih hnangv nor laengz, meih hnangv nor koi meih ganh nyei hnyouv bun Yesu bieqc daaih, ninh ziouc oix bieqc daaih caux meih yiem. Ninh bieqc daaih liuz, ninh yietc liuz caux meih yiem. Ninh mv bieqc bieqc cuotv cuotv. Ninh mv zeiz ih hnoi buatc meih muangx waac nyei ziangh horngh nyei zoux leiz-baaix ninh ziouc yiem, njang hnoi buatc meih zoux mv ziangh horngh mingh cuotv mingh zoux pa'li pa'laaix, ninh ziouc guangc jienv meih biaux mi'aqv. Mv dauh Ziouv mv hnangv nor zoux oc. Mv dauh Ziouv nyei hnyouv ziepc zuoqv nyei hnamv meih. Mv gunv meih maaih haaix nyungc sic, meih buangh haaix nyungc sic, fai meih nyei hnyouv hnangv daaih nor hnamv yaac baac, ninh corc hnamv meih, ninh yaac mv guangc meih mingh haaix ndau. Se gorngv beiv hnangv mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo nyei fu'jueiv naaic, da'faanh mbuo ganh yungz daaih nyei gu'nguaaz, sou yaac yiem mbuo nyei biauv nyei sou cuotv daaih fiev jienv gorngv naaiv se benx mv dauh caux mv dauh nyei fu'jueiv. Mv baac mv dauh fu'jueiv mv zeiz gorngv benx liuz mbuo nyei fu'jueiv ninh mv haih zoux dorngc zeiz nyei saah? Mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo ndongc haaix njaaux ninh zoux kuv sic, ndongc haaix ninh zungv haih zoux dorngc nyei. Mbuo njaaux ninh 10 diuc longx nyei sic, mv baac ndongc haaix ninh maaih ziex diuc dongh ninh oix ei ninh ganh nyei hnyouv zoux. Mv baac fu'jueiv naaic ninh zoux dorngc sic yaac mv zeiz gorngv zoux liuz ziouc mv benx mbuo nyei fu'jueiv, mv zeiz haah. Se gorngv ninh benx nyei fu'jueiv, sou yaac maaih ziangx nyei gorngv naaic benx nyei dorn. Mv gunv ninh cuotv wuov naaiv ninh mborqv jaax, ninh mingh mborqv mienh caux mienh mv horpc, fai ninh mingh hoic mienh nyei maengc, ninh mingh pienx mienh, ninh mingh gorngv-baeqc mienh, naaic se ninh zoux mv horpc maiv ei mbuo nyei waac hnangv, mv baac ninh corc zoux yie nyei fu'jueiv. Zoux fu'jueiv nyei mv diuc eix leiz ziouc mv haih gaatv aqv, gaatv mv dangx aqv. Weic zuqc Ziouv laengz liuz ninh ziepc zuoqv ei jienv ninh nyei waac zoux. Hnangv naaic mbuo longc jienv jiex mienh muoz-doic, mbuo nyei wuonh mbaeqv mbuo zuqc lorz taux dorngx bun ninh yiem, lorz taux aav mbuo yietc liuz baengh orn njien-youh, za'gengh haiz fongc hnyouv nzengc, za'gengh mv maaih haaix norm dorngx zuqc guaax hnyouv wuov norm dorngx. Mbuo zuqc lorz taux buatc norm dorngx. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv cing-nzengc, ninh nyei guoqv yaac cing-nzengc. Hnangv naaic mbuo benx ninh nyei mienh, benx ninh fu'jueiv nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc cing-nzengc. Mbuo hnangv naaic haih cing-nzengc daaih? Mbuo nyei zuiz mv zeiz longc wuom-nzaaux, mv zeiz longc wuom-jorm oc, mv zeiz gorngv huqv buo torngx wuom-jorm, jiex liuz buo torngx wuom-jorm mbuo ziouc cing-nzengc daaih, mv zeiz. Mbuo nyei zuiz cuotv liuz longc Yesu nyei buoz-nziaamv nzaaux, mv maaih haaix nyungc nzaaux duqv ndutv. Mv gunv meih bieqc wuom mingh nzaaux 10 nzunc yaac nzaaux mv ndutv, 100 nzunc yaac nzaaux mv ndutv. Mv baac da'faanh meih laengz sienx Yesu nyei buoz-nziaamv maaih hatc maaz. Ninh nyei buoz-nziaamv za'gengh maaih qaqv. Ninh laengz gorngv ninh tengx meih nzaaux, meih sienx, longc sienx fim sienx, longc sienx fim zipv, longc sienx fim tov, ninh ziouc za'gengh ei jienv ninh nyei waac zoux bun meih, bun meih hiuv duqv gorngv yangh naaiv jiex meih zoux ninh nyei fu'jueiv, meih benx ninh naamh nyouz liuz aqv, mv gunv longx ciouv hnangv haaix yaac baac Ziouv mv guangc meih. Liuz yangh naaiv jiex, tin-dorngh ziouc benx meih nyei buonc. Dongh naaiv se longc jienv jiex nyei dorngx. Mbuo mienh gorngv naaiv benx ziangh maengc nyei gorn-ndoqv, gorn-nyuonh se dongh naaiv. Sienx taux horpc, zipv taux duqv daaih, bun ninh bieqc daaih caux mbuo yiem jienv mbuo nyei maengc, caux mbuo ziangh jienv. Mv dauh Ziouv se mv zeiz hnangv ganh nyungc zienh, lauh lauh lorz nzunc, lauh lauh lorz mienh daaih sipv dangh baav, mbouv dangh baav. Mv dauh Ziouv ninh lungh hnoi caux meih yiem, lungh muonz caux meih yiem. Meih mingh haaix ninh caux meih mingh wuov dauh aqv. Meih zoux gong meih buangh zuqc kouv ninh corc caux meih yiem. Meih bueix njormh ninh mv zuqc bueix njormh, mv baac ninh caux meih yiem zuov jienv mangc jienv meih, goux jienv meih. Dongh naaiv dauh Ziouv aqv, dongh ninh oix meih benx ninh nyei naamh nyouz weic ninh haih njoux duqv meih biaux ndutv deic nyuoqc nyei douz-koiv, mv zuqc mingh yiem wuov siouc, mv zuqc mingh yiem wuov kouv. Jangx jienv oc, da'faanh meih laengz liuz, Ziouv ei ninh waac zoux. Ziouv mv gorngv baeqc, Ziouv yaac mv zeiz la'guaih gorngv a'nziaauc, la'guaih gorngv jatv. Tin-Hungh hnangv haaix gorngv ninh hnangv wuov zoux. Mbuo ei ninh nyei waac mbuo ziouc duqv nzengc aqv. Da'faanh mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo ziouc maaih lamh hnamv nqa'haav hingv. Mv gunv yie laaix wuon-baengc fai, laaix ca'bouc nyei sic fai, laaix hnyangx-jeiv gox daaih fai, taux ziangh hoc mbuo zuqc leih naaiv norm baamh gen, mbuo mv zuqc nzauh, mbuo maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc tin-dorngh benx meih nyei mi'aqv. Weic zuqc naaic se benx meih nyei guoqv. Meih maaih mbuox fiev jienv wuov mi'aqv. Hnangv nor nor, Singx Lingh yaac oix nqaapv jienv yienx bun cing gorngv meih se benx tin-dorngh guoqv nyei mienh. Taux ziangh hoc meih maaih leiz bieqc yiem naaiv norm guoqv, weic zuqc meih nyei mbuox zuqc fiev liuz fungx mingh ndaangc mi'aqv. Ziouv hiuv duqv meih. Taux ziangh hoc meih guangc mv bung mingh, wuov haav bung ziouc a'hneiv mbenc jienv daaih zipv meih. Mienh muoz-doic, mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo corc lunx nyei, yie corc henv nyei, yie corc maaih ziex nyungc zoux mv gaengh sung, manc-manc dangh. Mbuo nyei manc-manc dangh naaic, ndongc haaix nyei manc? Yietc hnoi fai yietc hlaax nyieqc, yietc hnyangx fai 5 hnyangx, 10 hnyangx? Mv baac dongh deix manc-manc nyei ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Mbuo oix zuqc hnamv longx, mv dungx gorngv manc-manc jienv waac, oix zuqc gaanv jienv hnamv, gaanv jienv corngh, gaanv jienv lorz taux buatc, liuz gaanv jienv zipv daaih benx mbuo nyei buonc. Jaa duqv siepv, jaa yaauc, jaa duqv siepv, jaa mv zuqc gamh nziex, jaa longx. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, tov Ziouv ceix fuqv bun meih, bun meih baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.